báyìí ni àwọn òṣèré ṣe ń bá Péjú Ògúnmọ́lá kẹ́dùn lórí ikú ọmọ rẹ̀ Ṣọlá. Àgbà òṣèrébìnrin Péjú Ògúnmọ́lá ti pàdánù ọmọ ọkùnrin kan ṣoṣo Olúwaníṣọlá. Alẹ́ ọjọ́ Ṣẹ́gun ọjọ́ kejì oṣù kẹsàn-án ni ìròyìn ikú ọ̀dọ́mọkùnrin náà gba orí ẹ̀rọ ayélujára. Ìròyìn sọ pé ọmọkùnrin tó di olóògbé ọ̀hún nìkan ni ọmọ tó wà láàrin Péjú Ògúnmọ́lá àti ọkọ rẹ̀ tí òun náà jẹ́ àgbà òṣèré Sunday Ọmọbọ́láńlé tí ọ̀pọ̀ èèyàn mọ̀ sí Papi Lúwẹ̀. Gẹ́gẹ́ bí ìròyìn tó tẹ̀ wá lọ́wọ́, Péjú Ògúnmọ́lá wà ní oko eré nígbà tí ìròyìn ikú ọmọ rẹ̀ kàn án lára. Ọ̀kan lára àwọn akẹgbẹ́ rẹ̀, Abíọ́lá Adébáyọ̀, ló fìdí ikú Ṣọlá múlẹ̀ lójú òpó Instagram rẹ̀. Ó ṣàpèjúwe ikú olóògbé gẹ́gẹ́ bí àdánù ńlá, tó sì gbàdúrà pé kí Ọlọ́run kó tu ìyá rẹ̀ nínú o. Bákan náà ni òṣèré míì Ọdúnládé Adékọ́lá àti Ṣeun Olókètúyì náà fi ìròyìn ikú náà múlẹ̀. Àmọ́ títí di àsìkò tí à ń kóròyìn yìí jọ, a kò tí ì lè fi ìdí ohun tó pa olóògbé náà múlẹ̀ o. Oṣù díẹ̀ sẹ́yìn la gbọ́ pé Ṣọlá Ọmọbọ́láńlé parí ètò àgùnbánirọ̀ rẹ̀. Àtẹ̀jáde kan tí adarí eré Ṣeun Olókòtúyì fi túfọ̀ ọmọ náà lọ́jọ́ Ìṣẹ́gun sọ pé ẹni ọdún kejìlélógún ni Ṣọlá Ọmọbọ́láńlé kò bá sáyé láyé ọjọ́ ìbí rẹ̀ tó bá sì wà láyé. Ṣọlá Ọmọbọ́láńlé jẹ́ akọrin tàkasúfèé tí ìràwọ̀ rẹ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀ ń jáde. Ọ̀pọ̀ àwọn gbajúmọ̀ òṣèré ló ti ń kọrin arò lẹ́yìn tí ìkéde ikú ọmọ kan ṣoṣo tí Péjú Ògúnmọ́lá bí eléyìí tí ṣe Ṣọlá jáde láyé o. Àgbà òṣèré Jídé Kòsọ́kọ́ kọ sójú òpó Instagram rẹ̀ pé èyí kò dára o. Báwo ni a ṣe fẹ́ ṣàlàyé eléyìí? Ṣọlá Adébáyọ̀ Sàlámì, tí ọ̀pọ̀ èèyàn mọ̀ sí Ọ̀gá Bello náà ní tirẹ̀ sọ pé àdánwò ńlá ni ìṣẹ̀lẹ̀ náà tó sì jẹ́ àsìkò àti ronú rẹ̀ o. Ọ̀gá Bello ní irú ọgbẹ́ tí ìṣẹ̀lẹ̀ bí èyí máa ń dá sí èèyàn lọ́kàn jẹ́ èyí tí kì í jìnnà rárá. Ó wòye pé kò sí ohun méjì tó ṣeéṣe ju kí èèyàn gbà fún Ọlọ́run lọ nítorí òun ni ọba tó mọ ohun gbogbo. Fẹ́mi Branch náà sọ pé ní kété tí ìròyìn náà kàn òun lára ní oko eré tí òun wà ní orí bẹ̀rẹ̀ sí ní fọ́ òun. Ó ní àǹtí mi, Ọlọ́run nìkan ló lè tù yín nínú o. Eléyìí pọ̀ jù. Kò sí òbí tó máa gbèrò irú nǹkan báyìí fún òbí mi o. Ọlọ́run á dúró tì yín, á tù yín lọ́kàn mà. Bákan náà ni Fẹ́mi Adébáyọ̀ júwe àdánù ọ̀hún bíi èyí tí kò yẹ kí abiyamọ máa kojú rárá. Ó kọ sójú òpó Instagram rẹ̀ pé lónìí à ń bá ọ̀kan lára àwọn àgbà wa kẹ́dùn. Àgbà òṣèré tó ń kojú ọgbẹ́ ọkàn tí kò yẹ kí ìyá kankan kojú láyé. Àdúrà àti èrò mi wà pẹ̀lú yín mà o. Ọlọ́run aláàfin sí àlìjánà Firdaus. Òṣèré mẹ́ẹ̀ Wùnmí Toríọlá nínú àtẹ̀jáde rẹ̀, ó gbàdúrà kí Ọlọ́run tu Péjú Ògúnmọ́lá lọ́kàn nítorí ọ̀fọ̀ ńlá ni ìṣẹ̀lẹ̀ náà jẹ́ o. Tóyìn Abraham sọ pé níṣe ni ọkàn òun gbọgbẹ́ tí òun sì ń fi ìfẹ́ àti àdúrà ránṣẹ́ sí Péjú Ògúnmọ́lá ní àsìkò yìí. Bukky Wright nínú ọ̀rọ̀ rẹ̀ náà sọ pé kò sí ọ̀rọ̀ kan tí èèyàn lè sọ láti fi júwe àdánù yìí o. Ó ní òun ń fi ìdílé Ògúnmọ́lá sọ́kàn. Ìròyìn yàjókò ní jù báyìí lọ. Ẹ má gbàgbé láti tẹ̀lé ìkànnì yìí. Ẹ máa bá wa fẹ́ràn ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ẹ máa fò èròǹgbà yín sábàlá àríwúsí. Imam Abdulwaheed ló ti ń jábọ̀ ìròyìn. Ètò tó fún mi lóye, ètò tó wà ní
ìkànnì Jígí Alára 24, bàbá gbogbo.